Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче районсене муниципаллӑ округсен тытӑмне куҫарас ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Кун йӗркинче 32 ыйту пулчӗ. Вӗсен йышӗнче кӑҫалхи тата 2024-мӗш ҫулччен республика бюджетне улшӑнусем кӗртесси, туризма аталантарасси, ачасене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси ҫинчен. Парламентарисем черетлӗ ҫиччӗмӗш сессине Раҫҫейӗн Украинӑри ятарлӑ операцийӗнче вилнӗ салтакӗсемпе офицерӗсене асӑнса пуҫларӗҫ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов кӳршӗ ҫӗршывра национализм тарӑн тымар янине кура Донбасс халӑхӗ тӗлӗшпе сакӑр ҫул геноцид политикине тытса пынине палӑртрӗ. Донбаспа Луганск Раҫҫейрен пулӑшу ыйтнӑ. Паллах, пирӗн ҫӗршыв айккинче тӑма пултараймарӗ, терӗ вӑл. Вӑл Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн ятарлӑ ҫар операцийӗ ирттерессипе ҫыхӑннӑ йышӑнӑвне ырлани ҫинчен пӗлтерме чӗнсе каларӗ. Парламент унпа килӗшсе пӗр саслӑ пулса сасӑларӗ. Сессири тӗп ыйту республикӑн 2022 ҫулхи планпа пӑхнӑ 2023 тата 24-мӗш ҫулсенчи бюджетне улшӑнусем кӗртесси ҫинчен калакан саккун проекчӗ. Республикӑри финанс министрӗ Михаил Ноздряков Чӑваш Ен 2021 ҫула лайӑх вӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Кӑҫалхи бюджет 6 миллиарда яхӑн тенкӗлӗх пысӑкланать. Хушма укҫапа усӑ курмалли статьясен шутӗнче финанс министрӗ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешмелли мероприятисене асӑнчӗ. 175 миллион тенкӗ хушӑнать. Пӗтӗмпе вара пандемипе сӑлтавланӑ тӑкаксем 556 миллион тенкӗпе танлашӗҫ. Социаллӑ тӑкаксем те экономика валли уйӑракан укҫа та хутшӑнаҫҫӗ. Калаҫу самай хивре пулнине пӑхмасӑр депутатсем бюджета тӳрлетессишӗн пӗр саслӑ пулчӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – район администрацийӗсене муниципаллӑ округсене пӗрлештересси. Ку пулӑма вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем ырлаҫҫӗ. Пирӗн район депутатсен пухӑвӗ хӑйӗн инициативипе тухрӗ. Ҫак Тӑвай районтан Тӑвайӗнче муниципальный округ туса улӑштарасси пирки. Кунта ӗнтӗ ку вӑл ҫӗнӗлӗх, кунта лайӑхланать тесе шутланатпӑр ӗнтӗ ку ҫӗнӗлӗхпе ӗҫле пуҫласан. Мӗншӗн тесен халь 11 администраци пулмасть пирӗн районта. Пирӗн ҫак ҫӗнӗ Тӑвай муниципаллӑ округӗнче пӗр администраци пулать. Питӗ нумай ыйту поселени шайӗнче решать тӑваймастӑмӑрччӗ. Халь ӗнтӗ округ шайӗнче пӗр администраципе ҫул-йӗр тӑвасси те, шыв пӑрӑхӗсем тӑвасси те ӗнтӗ, ҫутӑсемпе тивӗҫтересси. Ҫак ӗҫсене эпир хӑвӑртах решать тӑватпӑр ӗнтӗ.